Матӧ сюрс турист волісны Чилимдінса «Горка» регионъяскостса гаж вылӧ. Республикаса гӧсьтъяс ветлісны Петыр ярмаркаӧ, видзӧдлісны ваӧн ордйысьӧмъяс, чӧсмасисны проса рокӧн, коллялісны вой бипур дорын. И кыдзи пыр, чуймӧдіс ю. Ксения Мишарина паськыдджыка. Роч войвывлӧн вӧсь моль. Тадзи нимтӧны Чилимдінса «Горка» гаж, мый мунӧ быд во гожся кадӧ Чилимдінын. Сэтчӧс олысьяс шуӧны: помасяс кӧ Горка, олӧмыс помасяс. Тайӧ гажсӧ пасйылісны язычникъяс на. Талунӧдз йӧз ставсӧ видзисны важ ног. Горка петкӧдлӧ уджалан вопӧм, сьылӧмӧн шонді паныдалӧм. Талун тайӧ абу сӧмын 500 вося традиция, тшӧтш и кад, кор аддзысьлӧны матыссаяс. Родной объединяющий праздник. Гажыс йитӧ. Локтӧны йӧз став Россия пасьталаысь. И со вӧр-ва да ас рӧдкӧд ӧтувтчӧм. Казьтывлам, чай юам, сёям проса рок. «Горка» подулын мероприятиеяс пансисны июль мӧд лунсянь нин. Тані Петровскӧй ярманга, концерт, ва вылын пыжъясӧн ордйысьӧм. Чилимдінын чукӧртчисны творческӧй котыръяс, киподтуя мастеръяс Комиысь, а нӧшта Москва, Санкт-Петербург, Архангельск, Нарьян-Мар да Вӧлӧгдаысь. Вот, смотрите, узоры, и они... Видзӧдӧй, кутшӧм узоръяс, и ни ӧти абу ӧткодь, вит-сизим сикас. Сідз шусяна костыльки да околенки, ыж сюръяс да мукӧд пӧлӧс. Зэв уна. Медшӧрнас лоис нималана ю, мый чукӧртіс верстьӧ и челядьӧс. Национальнӧй паськӧма йӧз петісны сиктса уличьясӧ. Ӧтмунӧм пансис йӧзкостса эрдсянь. Обрядӧ пырӧдчысьяс петкӧдлісны став сизим ритуальнӧй фигура да 17 шылада сюжет. Муніс ставыс 3 час чӧж, а бӧрын йӧктӧм и сьӧлӧм шонтан сёрнияс, кыдз вочаалісны Чилимдінса «Горка» локтан воӧ. Ксения Мишарина, Северин Арпа, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал, Чилимдін район.